Singur corul, singur reglet, luminor. Copii cu sesiuse kauplusi on vallutanud pöörane hinnakeeris. Kõikide kaupade allahindlus neljapäevast pühapäevani. -22%. Kaupehituskeskus, hoiame kokku. Kuulge, aga ma pesen teie auto ära ja siis värvime ära ka. Ei, kuuli värvime ära. Ma tahaks kohe midagi teha mul omal kõik. Saad rohkem kui oodata oskad. See ongi Big Pank efekt. Leia oma efekt. Big Pank, laenudele spetsialiseerunud pank. Minu jaoks jääb täiesti arusaamatuks, et...